Mu ntumbero yo gusanasana hamwe mu haba hononekaye, hari umwenegihugu wo mu gisagara ca Bujumbura yihaye ihangiro ryo kuzibira ibinogo akoresheje ibikoresho bitandukanye nk'amabuye, urucekeri, hari naho ngo bishika agakoresha n'agasima. Aho televiziyo yacu yamusanze ku kivi, yatubwiye ko ivyo abikora ku bwitange, ariko kandi ko hari aho nawe abukura mu cibo. Je nditwa Ntakirutimana Sadiki, nkaba mbaho ku Musaga. Aha ndiko ndarondera amabuye kugira ndabe ko ndozibira harya mw'ibarabara. None ko mbona umengo ni igikorwa gisaba imbaraga nyinshi, gisaba ingufu nyinshi, bigenda gute kugira ngo, ko ndabona yuko n'amabuye araremereye, bisaba yuko uba ufise wagize récupération utwo wariye, bigenda gute, bigenza gute? Mu bisanzwe nka ngaha ndashobora kurondera nyene nk'utwo kurya nyene, nkamanza gufungura, hanyuma nkabona kuza gusomba, kuko yatwara ingufu nyinshi cane. Twara ingufu nyinshi, urumva yuko bisaba yuko ukenera abagufata mu mugongo kugira ngo uronke utwo urya, kugira ngo uronke ingufu zo kubandanya ukora ivyo bikorwa vyo kwitanga. Bisaba nk'umuntu aba yiyumvira akampa nyene nk'ayo gufungura kugira ndabe ko ndoronka nk'ingufu. Ego, birashitse amabuye uzibiza mu binogo uri kuyakura ngaha mu ruzi, kubera ko hegera aho uri kuyakorera. None iyo bishitse ugakorera nk'ahandi hatari uruzi, amabuye kugendekera gute? Bisaba ndare ndayarondeye, nkayahiga nyene nk'uku nyene, nkayarondera, nkayikorera, hanyuma nkayashikana aho hantu haba hari ikinogo. Bisaba ko ndara ndayarondeye kugira buce nzibira neza nkakora. Urumva ko ari igikorwa gisaba n'uburyo iyo bibaye ngombwa. None uburyo ubukura hehe? Birashika nk'umuntu agashobora kwiyumvira akampa nk'akantu, nkaca nkura umwe nyene, nkaraba nk'ukuntu nshobora kusombesha. Uvuze umuntu ashobora kuguhereza akantu, ninde ushatse kuvuga iki? Nk'umuntu ashobora kuba yiyumviriye, ababona ivyo ndiko ndakora, arashobora kumpatira ico wokwifashisha. Umuntu uwo ari we wese? Umuntu uwo ari we wese, nkaca nkura umwo nyene, nkaraba ukuntu ndo deparasa, hanyuma aya mabuye yagashika ahantu haba hari ikinogo. Canke n'abarengana bafise imiduga bashobora kugira ico bagufashije? N'abafise imiduga bose, uwiyumviriye nawe nyene arashobora kuwumpa. Amaguru basanzwe birashika bakagufasha? Rimwe rimwe. Canke bo urabona ko bitabaraba? Arashika akiyumvira rimwe rimwe, akabona ati reka nanje ngire ico nkoze. Reka tubandanye, duheze tubandanyirize ku ishantiye yawe, turabe uko bigenze kugira ngo akazi kawe karanguke neza. Ego. Avuga ko hari abayobozi bamwe bamaze gushima igikorwa akora, akarangiza asaba ko yofatwa mu mugongo kugira ngo ico gikorwa akirangurane umwete n'ubwira kandi agikore neza. Vyakugendekeye gute kugira ngo ico ciyumviro kikuzemwo cyo kwiyumvira yuko ja guhomahoma ibarabara aho ryononekaye, aho ibinogo bishobora kuba vyabomotse? Ico ciyumviro cakujemo? Byashitse ndiko ndaraba ukuntu amabarabara ameze, ibinogo ari vyinshi. Ndiko ndaraba ukuntu imodoka zononekara, hariho ahantu usanga ikinogo ari kinini cane. Ndariyumviriye mvuga ati none ko burya hari bigashika imodoka ugasanga amasanganya ariko yaraba ngaha bivanye n'ibinogo biri hagati mw'ibarabara. Niyo mpamvu naciye ndiyumvira ati reka nze ndazibira, kumbure nanje ndoronka ico gufungura. Nca nza ndarondera amabuye, nca ndatangura ndazibira nyene kugira ndabe ko hogira uwo kwiyumvira kugira nanje kugira ndonke ico gufungura. Igikorwa cose uko bisanzwe kiba gifise inyungu, niko bimeze. None wewe inyungu ubikuramwo ni yahe, canke ni ubwitange, canke ubikora kugira ngo urabe ko ushobora gukuramo inyungu? Bashaka abafise imiduga nabo bamererwe neza, kandi nanje bishike ndonke ico fungura. Biramaze kugaragara yuko kiya gikorwa umaze kugikorera ahantu henshi cyane, mu mabarabara menshi rwose, ndetse aha muri kino gisagara ca Bujumbura, za Musaga, Kanyosha, aho hose biramaze kugaragara yuko uba ariko urakora ibikorwa ku minsi itandukanye, ibikorwa bisa n'ivyo, kandi bikagaragara hari igihe uboneka uriko urakoresha uburyo buhambaye, agasima, umusenyi. Mbe burya buryo bwo bukura he? Ni kuvuga nk'ikijanye n'isima, birashika nk'umuntu akarengana n'imodoka agasanga hari ikinogo cari kibabaje cane, ugasanga arampaye ati tora uraza kunywa icayi, nkaca nkura muri ayo nyene, nkavuga ati reka mfumwe ngura nk'ibiro bingahe vy'isima kugira ndahashire hakomere ntihaze hasubire. Nkaca ngenda nkagura nk'ivyo biro nka 5 canke nka 10 vy'isima, nkahashira kugira hakomere ntihaze hasubire. Kubera kutiyumvira ko ako kanoti bagusigiye woca uja kugasumishiriza agafu k'abana? Oya, nanje ivyo nca ngaburamwo kubiri kugira nabo nawe nyene agarutse azobone hariho nk'agasima nawe nyene kugira anezerwe. Igikorwa ukora ni igikorwa uriko urakiraba gishobora gutera impanuka umwanya uwo ari wo wose kuri wewe. Impanuka ribaza ko utahura ko ushobora kugira accident y'imodoka bakakugonga, cyangwa ukagira n'ibindi bibazo. Urabona nk'ahantu tugusanze. None uvyibaza ko iki mu gihe woshobora kugira impanuka? Bishitse nkagira nk'isanganya, urumva sinzi ukuntu vyogenda nyene, sindabizi nanje. Uti jewe ndabikora ku bushake, hanyuma icoba nta kundi. Nta kundi, hoba habavye nyene, nta kundi, kuko naco mfise ndohava ngenda kwivuza. Hamwe ndinze mpora nk'isanganya, nta kuntu ndoshobora kwivuza, biba biheze, nta kundi kabisa. None kubibaza yuko ibirya bikorwa ushobora kuba ubikora kumva yo kwirondereramwo ingene wiberaho, uba wishura iki? Je ico mbona gusa ni ko bogira ico bafashije nanje nkaraba ukuntu vyogenda. None birya bikorwa ubikora kubera ubukene cyangwa ubikora kubera gukunda igihugu? Harimwo no gukunda igihugu, mu bisanzwe ni nko gukunda igihugu kugira ibintu bigende neza. Mubwira iki abandi kugira ngo bashobore kwitaho canke bitwararike igikorwa c'uko nabo bashobora kugira umuganda batereye mu gusanura amabarabara yacu? Mu bisanzwe nuko bogerageza vraiment bakaraba bakayakora, bakayasanura kugira ibinogo bigabanuke, kugira n'amasanganya areke kuba, kubera nk'imodoka irashobora gukwepera ikinogo ugasanga ihitanye nk'umuntu. Nka birya binogo usanga biri hagati mw'ibarabara birateza amasanganya gose. Nuko bohaguruka bakagira ico bakoze, bakayakora nayo nyene. Mbere yo kurangiza, ico gikorwa ugikoze igihe kingana gute? Haraheze imyaka 2 ndiko ndabikora, imyaka 2 iraheze. None muri iyo myaka 2 yose iheze nta barashobora kugushikako kugira ngo baze kugutera intege mu banyagihugu basanzwe canke n'abandi bose bashobora kuba bashima ibikorwa vyawe? Hariho abanyagihugu basanzwe ashobora kwiyumvira ugasanga arampaye nk'agafanta. Harya burya nta bandi baragushikako mu bayobozi? Mu bayobozi nka Mere de la Ville aramaze kumpa nk'agafanta umunsi umwe nyene. Mere de la Ville yaguhaye agafanta, wiyumvise gute ushoboye kuronka umubonana Mere de la Ville akaguhereza agafanta? Wiyumvise gute kubera igikorwa uriko urakora c'iteka co gusanura amabarabara? Byaranezeye cane kweri, n'ubu ndacashima. Awundi mu butegetsi amaze kukwegera kugira ngo agutere intege? Oya, nta wundi kiretse chef de zone wo kumusaga nawe nyene. Erega nawe n'umutegetsi akomeye. Nawe nyene twaravuganye akantu gatoyi nyene, na nyene ndamushimira cane. None usaba iki kugira ngo turangize ikiganiro, kugira ngo muri ico gikorwa cawe c'ubwitange uvuga ko ari ico kwitanga kugira ngo ufashe mu iterambere? Nico ndosaba gusa nuko bogira ico bafashije nkaronka nka déplacement nza ndakoresha, nk'amabuye yarangora gose mu kwikorera ku mutwe, nuko boraba bakandosa nka déplacement kugira nze ndakoresha kugira binyorohere nanje. Nta kindi usaba nk'akazi kugira ngo ushobore guteza imbere akazi kawe? N'akazi nyene bakaza barampa n'ibikoresho nkoresha, bikagenda neza. Mu gihe naho hogira nk'uko ugomwa ati ingo ndagushire mw'ishirahamwe ritunganya ivy'amabarabara, wumva uri tayari kuko ushobora kuja kubikora? Ndi tayari vraiment, ndobikora. Canke ubumenyi ni bukeya? Ndobikora, twokorana nyene bikagenda neza. Sadiki Ntakiritimana, turagukengurukiye cyane kubona wemeye kuduhereza iciyumviro ku bijanye n'igikorwa cyawe c'iterambere mu gushigikira ibikorwa vy'iterambere no gusanasana habaho nonekaye. Ego, namwe ndabashimiye kuba mwashitse hano, twavuga ko ari Imana ngira yabazanye. Ego, murakoze cane.